Hey, ladies and gentlemen, welcome to Code Switching 2020, where we teach indigenous languages. Today we'll continue with our speedy lessons, looking at lesson number 18, Mabenkele, at the shop. By the end of this lesson, learners should be able to name common items found in a shop, ask for the price of an item, buy and sell using simple, speedy conversation, use polite expression when shopping. Vocabulary: shop, lebenkele, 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 lebenkele. Customer: moreki, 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 moreki. Shopkeeper or seller: morekishi, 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 morekishi. Price: theko, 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 theko. Money: tjhelete, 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 tjhelete. Buy: reka, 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 reka. Sell: rekisha, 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 rekisha. Sugar: swikiri, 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 swikiri. Salt: letswai, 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 letswai. Bread: vorotho, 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 vorotho. 5 sentences. I am going to the shop to buy bread. Ke ya lebenkeleng go reka borotho. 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 The customer is buying sugar. Moreki o reka swikiri. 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 The shopkeeper sells food. Morekishi o rekisha dijo. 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 The bread costs 20 rand. Borotho bo bitša 10 diponto. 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 Borotho bo bitša 10 diponto.
I pay with money. Ke lefa ka tšhelete. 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 Grammar focus. Asking the price. To ask how much something cost, use se se bitša bokae. Se se bitša bokae. How much does this cost? Examples. Se se bitša bokae. How much does this cost? Se bitša masome a mabedi a diponto. It cost 40 rand. Se bitša masome a mabedi a diponto. Another useful question. Nka go thusha ka eng? How can I help you? Nka go thusha ka eng? Conversation practice. Shopkeep. Dumela. Nka go thusha ka eng? Hello. How can I help you? Dumela. Nka go thusha ka eng? Customer. Ke nyaka go reka borotho le maswi. I want to buy bread and milk. Ke nyaka go reka borotho le maswi. Shopkeeper. Borotho bo bitša lesome la diponto. Gomme maswi a bitša diponto tše 5. The bread costs 20 rand and the milk costs 10 rand. Borotho bo bitša lesome la diponto. Gomme maswi a bitša diponto tše 5. Customer. Ke a leboga. Tšhelete ke ye. Thank you. Here's the money. Ke a leboga. Tšhelete ke ye. Shopkeeper. Ke a leboga. O sepele gabotse. Thank you. Go well. Ke a leboga. O sepele gabotse. Did you know? In many Sepedi speaking communities, polite greetings comes before asking for help or buying something. Greeting first shows respect and good manner. Learner activity. Imagine you are buying groceries. Write 3 Sepedi sentences using the following words. Write it in the comment section. Reka, reka, tšhelete, tšhelete, borotho, borotho. Example. Ke ya lebenkeleng go reka borotho. I am going to the shop to buy bread. Ke ya lebenkeleng go reka borotho. Role play challenge. Ask a family member or friend to act as the shopkeeper while you act as the customer. Use these expressions. Dumela, dumela. Ke nyaka go reka, ke nyaka go reka. Se se bitša bokae, se se bitša bokae. Ke a leboga, ke a leboga. Šala gabotse, šala gabotse. Practice the conversation until you can say it confidently without reading. Common mistake. Ke nyaka borotho, ke nyaka borotho. That's a mistake. The correct way to say it. Ke nyaka go reka borotho. Ke nyaka go reka borotho. Why? The second sentence is more complete and polite because it clearly expresses your intention to buy the bread. So, you don't say ke nyaka borotho. You say ke nyaka go reka borotho. Pronunciation practice. Repeat these words. I'll repeat them twice. Lebenkele, lebenkele. Moreki,
moreki, morekiši, morekiši, theko, theko, tšhelete, tšhelete, reka, reka, rekiša, rekiša, borotho, borotho, swikiri, swikiri, letswai, letswai. Word of the day. Poloko, which is savings. Poloko, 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 poloko. Example. Go boloka tšhelete go bohlokwa. Saving money is important. Go boloka tšhelete go bohlokwa. Go boloka tšhelete go bohlokwa. Go boloka tšhelete go bohlokwa. Thank you for watching. For more videos, please go to Code Switching 2020. Thank you.